pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Nick e Luisa fem il bagn. Nick e Luisa sun aint illa bagnera. Guarda Luisa, disch Nick, eu sun ün Nicolaus. Luisa ria. Ed eu sun ün pop da naiv, disch'la e metta sü s-chimmas sün tuot la fatscha, uschè cha cuccan our be ils ögls. Eu sun barba Theo, disch Nick e's fo mustats da s-chimma. Ed eu sun tatta, disch Luisa e's metta s-chimma sül cho scu'ls ritschs alvs da tatta. Nick guarda Luisa. Quel ha uschè bgers chavels. Luisa prova da ramasser aint ün po s-chimma, ma nun es pü d'intuorn bgera. A nu basta per fer la frisura da tatta. Ed è ün'idea, disch Luisa. Ella rampcha our da la bagnera, evra il spievel e piglia our la s-chimma da fer la barba da bap. Alura tuorn'la svelt aint illa bagnera, tegna la s-chacla sur il cho e schmacha il pom. Fo que e la frisura da Luisa sumaglia già ün po dapü a quella da tatta. Nick guarda aint per Luisa. A me pera tia frisura aunch ün po platta. Tü stoust metter sü aunch ün po co ed aunch ün po co. Spetta, che ha fat quicò? El sto in pe, piglia la s-chacla, la sgalatta scu bap ed alura smacha'l sül pom. El guarda darcho a Luisa, tegna la s-chacla da l'otra vart dal cho e smacha inchüna vota. Ria'l. Uossa peras be üna tuorta da frajas cun gramma. Eu vuless vzair, disch Luisa e vegn our da la bagnera per guarder aint il spievel. Tuots duos vegn gnüts raclüts sün lur schabeins pels peis e's guardan aint il spievel. Mias mustats sun davent, disch Nic. Spetta, disch Luisa. Ma la s-chima es per terra. Luisa schmacha aint üna vota, quista vota però sün sia mem. Alura stritschla la s-chimma a Nic sur la buocha. In quist mumaint vegn mamma aint ad üsch. Nic e Luisa tiran ün sagl. Porca la pippa, nu's po lascher a vus ün mumaint sulet senza cha fatschas paschattas? Ma nus vulevans be basta, suot la duscha, Madali. E zieva cun agis quist pastrügl, disch mamma tuot gritta. Nic e Luisa vegn cul cho bass suot la duscha. Mamma piglia la brausa e'ls fo la duscha. Mias mustats vegn cull'ova, disch Nic. Els ritschs da la tatta. Hei, giò per la fora e fin giò tals peschs. Nic e Luisa sgartan. Tals peschs? Hei, precis tals peschs! Ed alura ün di clappa bap ün pesch cun mustats. Ria Nic. U culla frisura da tatta, ria Luisa. Vus essas duos da l'impussibel, disch mamma. Ma ün po sto la uossa però listess rir. Pa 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 babulin.